Si Gia, oh, happy birthday, Gia! Happy birthday! Happy birthday, Gia! Blue yan siya, pero pag may kandila na, so ayaw niya, natakot na siya. Happy birthday, Gia! Ayan. Happy birthday, Gia! Ayan ang birthday celebrant. AC Gia. Ayan. Kain na naman ang kain. Akala ko meron yung bitawa yung meron yung jelly. Wala, number lang.